ces coj peb tuaj saib Hmoob hauv Vaj Sab nyob rau Las Tsib Yug Tsib, lawv lub kwj ha dej uas Hmoob ib txwm kwv tij neej tsa Hmoob tag nrho txhua leej txhua tus tuaj ua es dej nyob rau lub kwj ha no na. Tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob deb nyob ze, yog tus ntxhais twg yuav los ua nyab nyob rau lub zos hauv Vaj Sab no los seb nws los ev puas tau dej puag hauv kwj ha, nyob puag hauv kwj ha hauv no na. Tsob ntoo loj loj no ces nej sawv daws sim saib seb os. Tsob ntoo loj loj no ces yog dej txhawv pem lub hauv paus ntoo no los na. Tsoom me phooj ywg sawv daws, no ces dej txhawv ntawm lub hauv paus ntoo loj no los na. No yog cov cag ntoo lub kwj ha no ces twb ua tau 20 tawm lub xyoo no los na, twb txog 30 xyoo na. Tau ntev tshaj plaws mus rov qab tuaj txog tim no ces qhov chaw uas dej ntws los na. Dej ntws los ces kuj yog ntws los li no los mus na. Saib na, dej ntws me me kawg nkaus li os, tsis muaj dej haus li na. Hmo Vaj Sab ces sawv daws koom tib lub kwj ha no haus dej ntws li no xwb na. Ces thiaj li sawv daws sau nyiaj sib pab tuaj puab tau lub av dej no, ces puab zoo li no xwb na. Rau nej pom qe qe txij li no, kuj tias tuaj ntxhua tag li lawm. Tam sim no neeg yeej tseem tuaj ev dej da dej ntawm kwj ha no. Ntawm no kuj ua rau sawv daws khaum khaub ncaws. Thaum da dej ces muab khaub ncaws khaum ntawm no thiaj li tau da dej na. Tau 10 lub xyoo no lawm, hnub no mam rov qab tuaj txog lub kwj ha no kho siab kawg li na tsoom me phooj ywg na. Ho nyob rau li nej qhov pom qhov tiaj zog nyob rau sab tim no ces kuj yog tias lub caij no no yuav txog 30 ntawm peb no mas txog 30 mas no no kawg nkaus. Ces sawv daws kuj tuaj rauv taws rau ntawm tej qhov tiaj tiaj no, nqa hwj kais tuaj rhaub dej da na tsoom me phooj ywg na, rhaub dej da thiaj li da tau vim tias no thiab txias. Tus dej no ces txias thiab uas laj siab tshaj plaws li na. Ob lub pob zeb ntawm no ces kuj yog tias muab dov coj cia ntawm no es thiaj li tau ntxhua khaub ncaws tej. Ntxhua khaub ncaws ces ntxhua ntawm no. Ho dhau li ntawd lawm uas thaum ce tau dej lawm ces tau muab dej thoob lub thoob dej tsaws coj los txawb rau ntawm ob tug lav tav no. Muab tsaws txawb cia ntawm no no ces mam li ev na. Ntawm no ces yog lub kwj ha qhuav, lub kwj ha no mas tsis muaj dej os. Dej ces txhawv kiag ntawm no xwb na, txhawv kiag ntawm tsob qab ntoo no los. Raws li qhov nej pom ntawm no txhawv kiag no ces rau lub pas dej no. Ces peb ho mus saib rau sab nram no nram tus ces dej uas yog thaum tias neeg tuaj coob heev lawm, ces ib txhia kuj tau tuaj sab nram no, cov tuaj lawv qab ces yeej tuaj tos khiav xwb na. Leej twg tuaj ntej ces da tag cev tag ces mam li tos tus tshiab. Ces yog tias lawv tuaj nyob ua ntej pem lawm ces yus tus tuaj lawv qab ces yus ho maj ces koj tau los nram no na. Koj tau los da tus nram no. Tus nram no los dej kuj yog muaj ob lub hauv paus xyoob no na. Ob lub hauv paus xyoob no rau dej txhawv los na. Ntawm no ces kuj hais tias dej txhawv kiag hauv no na. Raws nej pom dej txhawv dej ntws kiag hauv lub qab pob zeb no los. Ces sab pem no ces tsis muaj dab tsi li, av zoo no xwb na. Muaj kiag ob pob zeb no ne, qhuav qhawv li no xwb. Raws nej pom ntawm no qhuav qhawv no xwb tsis muaj dej li. Ho yog saum no ces ob tsob xyoob zoo li no thiab xwb. Ces zoo li qhov nej pom tias dej ntws kiag hauv no los huv siab si xwb na. Dej ntshiab si huv siab si. Laj siab tiag tiag, dej mas txias zias xwb na. Ntawm no ces kuj dej ntws kiag tim no los thiab xwb. Dej ntws kiag tim no los. Thaum no ces zoo li no thiab xwb os tsoom phooj ywg na, nej saib seb na. Dej kuj ntws kiag tim lub qhov tim los, thiaj ntws ntawm pob zeb no los pem no ces tsis muaj dab tsi li na. Huv tshaj plaws li huv siab si xwb. Kwj ha no ces kuj muaj, hauv no ces kuj muaj xyoob ces xyoob nyob hauv no ces dej thiaj li tau txhawv los hauv no ces cov da dej thiab cov tuaj ce dej os, cov tuaj lawv qab ces yeej tuaj ce nram no. Niam zoo no xwb yeej huv siab si ho tus kwj dej uas ntws pem lub pas puag ta kuv tsom no nej saib, lub pas pem no los ces tus kwj deg ces kuj ntws nyob rau sab tom no na, raws nej pom los sab tom no ces ntws los mus hauv no los mus na. Lub kwj deg Phu Tas ne pem los mas ntws hauv no los mus lawm. Ho qhov no ces qhov txhawv ntawm no kiag los, txhawv kiag ntawm no los ces lawv kuj tau tuam tus ciav dej no. Tus ciav dej no ces mus siab tiag tiag na, tseem ciav dej xyoob xwb na. Ciav dej xyoob xwb, ces tau ntws kiag tim no los. Ces ib txhia cov kwv tij Hmoob uas lawv ho muaj txhiab pov nyiaj ces lawv kuj tau tuaj toj dej nyob rau yav puag nram qab nram no. Vim tias lub kwj ha lub hauv dej no ces lub kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws tuaj da tuaj ev ces lawv kuj tsis yuav toj pem no, ib txhia kuj mus toj puag nram qab mas nws yeej muaj dej txhawv puag nram kiag tej nrad lawm, tiam sis nyob rau puag nram ub nrad ces kuv tsis pais thaij rau peb saib na. Kuv thaij qhov pem no rau peb saib. Ntawm no ces kuj yog ob tug pas uas lawv tav li no khaum khaub ncaws thiab, khaum khaub ncaws tau da dej, ces yog nyob ntawm no. Raws li ob lub pob zeb, ob lub pob zeb nyob hauv no no los yeej yog rau ntxhua khaub ncaws ib yam nkaus. Kuj yog tus ciav dej uas huv siab tshaj plaws li na. Phooj ywg sawv daws, huv siab tiag tiag li. Tuaj txog li no mas nco tshaj plaws, nco lub neej qub puag thaum ub, yus me nyuam yaus mas tsaus ntuj zog xwb mas sawv daws sib yaum mas ib leeg ib lub taub yas mas tuaj nram kwj ha no tuaj mus cia dej li lawm. Tuaj puag nram no mas ob peb leeg sib yaum mas ob peb tug me nyuam hluas nkauj thiab mas hawj yawg lom zem tiag tiag. Xav txog thaum ntawd mas kaj siab tiag tiag li. Cov hluas nkauj los yeej ib leeg ib lub thoob, yus los yeej ib leeg ib lub taub yas tuaj mus ev dej nram no. Leej twg tsis txawj ev dej no ces txhob los ua nyab nyob rau lub zos hauv Vaj Sab lam 55 no nawb. Ev dej ces khwv tiag tiag, nce toj tiag tiag li na. Ev dej qhov no nce mus saud na. Peb sib coj qab saib qhov no nce mus rau saum tsev seb yuav deb npaum li cas thiab nce toj npaum li cas na. Ces peb npaj mus na. Tsoom phooj ywg, nce toj tiag tiag li. Tso sab tim no nej saib ib pliag cov nyob rau nws txoj kev tim no no los nws kuj yog mus lawm, mus rau tim uas cov Hmoob uas nyob rau theem saum toj nyob rau sab sab tim no. Cov sab tim no no ces lawv tuaj txoj kev no tuaj ne. Nce toj tiag tiag li thiab ne. Lawv kuj tuaj txoj kev no tuaj cia dej hauv kwj ha no ib yam nkaus. Ho nyob rau saum no no ces pais nyob rau sab tim uas peb nyob lawm na yom. Sib cog mus tias nce toj thiab deb npaum li cas nyob puag hauv lub kwj ha hauv no na. Tsis txawj ev dej ces hais kiag hais tias sab tiag tiag li na. Nce toj tshaj plaws deb tshaj plaws. Tso me me lub zos tim no rau nej saib tso na yom. Qhov lawv nyob cov kwv tij nyob sab tim no, txoj kev puag ta kuv hais no ces pais ntawm cov ua tshuaj yej. Cov no ces peb hu ua tshuaj yej, peb cog de cov ntsis coj muag rau Suav. Ntawm no ces peb cog cov ntsis de muag rau Suav ces sab tim no no ces cov kwv tij neej Hmoob. Qhov tseeb ces nce toj tiag tiag, nce toj tshaj plaws li os. Kuv ces twb txoj sia tag lawm, sab li sab xwb. Yog me phooj ywg ua lub neej nyob rau pem toj roob li no ces khwv khwv li no kawg li. Tim no, tim nej pom tim no ces kuj yog ib lub av dej uas cov kwv tij Hmoob, cov uas ho muaj txhiab puas nyiaj ces lawv thiaj tau toj los rho fais nqus los tso ntawm lub av dej no ces lawv mam rov qab rho fais nqus ib lwm nce mus rau puag saum tsev. Lawv mam rho fais nqus ib lwm mus rau saum tsev ces lawv mam siv ho. Nyob rau ntawm cov ho tsis muaj nyiaj ces los peev ua tsis tau tej no ces kuj tias tuaj ce dej ev dej hauv no. Cov xais fais no na, cov xais fais thiab cov thau ya dej no ces raws nej pom ntawm no ces yog ua toj dej nqus dej tseem tseem xwb na. Ua nqus dej thiaj li tau dej mus pem tsev xwb na. Nce toj tshaj plaws puag saud ntsia tsis pom li. Yeej toj tsis tau dej los mus li na. Nom kuj tias tuaj pab dej ob peb zaug no los nom tuaj ntsia peb lub zos nyob rau lub caj qaum roob uas siab heev li lawm ces dej kuj yuav tsis muaj qhov chaw lub kwj ha twg yuav dej los tau ces kuj pab tsis tau ces thaum no ces Ces kwv tij Hmoob yog leej twg muaj txhiab pom nyiaj no los nyias mam li rho fais nqus nyias zoo yam nej pom ntawm no mus siv lawm xwb. Ho cov tsis muaj nyiaj cov txom nyem no ces tau tuaj ev dej puag hauv kwj ha no xwb. Kho siab tshaj plaws li. Tej xyoob ntoo no ne, twb muaj xyoob ntoo no rau dej rau hauv. Tsheej pheev nej pom nyob sab tim no ces puav leej peb cov kwv tij Hmoob cog cov tshuaj yej ntawd xwb. Zoo li nej saib tam sim no ces kuj yog tias no na, ces txiv qhaus kuj siab lawm kuj yuav de tuaj muag. Ib txhia ces lawv hu ua txiv qoov no na cov no na. Ho peb cov Hmoob hauv vaj sab nyob sab no ces peb hu txiv qhaus. Kuj yog tias sawv daws txom nyem tsis muaj nyiaj no ces yeej tau tuaj de cov no coj mus muag xwb na. Kuj muaj ib re nyob ntawm no lawm thiab. Koj yeej tau muab de li no mus, de coj mus tev daim tawv no ces tseg lub noob dawb dawb nyob hauv, muab ziab kom qhuav qhuav ces coj los mus muag xwb. Ib lus 8000 xwb os, los tsis muaj nyiaj txom txom nyem ces lam khwv lam nyob li no, lam de li no coj mus muag tau txhiab puav rau me nyuam yaus noj khob noom xwb ces yeej yog ib qho uas zoo tshaj plaws li lawm. Peb lub kwj ha no kuj yog ib lub kwj ha uas muaj cov txiv qhaus no kawg nkaus thiab. Kuj muaj ib co nyob ntawm no, kuj txi me ntsis me ntsis. Tsob ntseej no kuj yog ib tsob uas ntev tshaj plaws los lawm, kuj muaj kwj ha zoov loj tshaj plaws. Thaum sawv daws ev dej los txog hauv no ces sab dhau lawm ces yeej tau nres so, yeej tau nres so ntawm no mam li uas rov qab mus ib ceeb qhov no ntxiv pem. Tau so ib lwm qhov no na, yog tsis so ces yeej tias sab kawg lawm mus tsis tau li. Ces yeej tau so ib lwm qhov no mam li mus. Ntawm no kuj los rov qab los txog ntawm ib lub vaj uas tshuaj yej lawm na. Txog lub vaj tshuaj yej no ces kuj nyob ntawm no kuv mus tsom cov tshuaj yej rau peb, thaij cov tshuaj yej rau peb tau saib. Tim no puag tim nej pom ces yog lub zos, lub zos no nyob tim na. Ces tim no yog ces puag ta kuv hais tias lawv ev dej txoj kev mus tid ces mus qhov no mus rau tid lawm na. Deb tshaj plaws na, ho cov nej pom uas ib plag ib plag tim no, ib tsob ib tsob tim no na yom, ntsuab xiab tim no ces yog tshuaj yej na. Peb puav leej ua tshuaj yej coj los muag ces ua tau cov tshuaj yej zoo no ces muab de coj muag rau Suav na. Ib lus tsis tau nyiaj na, ib lus 5 phav. Thaum tau tau nqe no ces Suav kuj yuav ib lus 20 phav, ho yog cov uas thav mab xaj uas nws ib txwm tuaj nws nyob rau pem roob, nws ib txwm tuaj nws nyob tom hav zoov ces kuj yog tias ib lus 50 60 thiab na. Ho yog tias yus muab khawb tus yub los yog yus muab de lub txiv coj los ua cov yub cog lawm ces yeej tsis tau nqe lawm na. Nws tsuas tau ib lus 5 phav 10 phav no xwb, cov yus muab de coj cog mus no na. De ces kuv de ib qho me no peb saib na, koj ces koj de kiag lub ntsis zoo li no na. De kiag lub ntsis li no ces coj los muag ces muag nyoos nyoos no ces ib lus 5 phav 10 phav no xwb. Ho yog koj ua qhuav muag ces kuj ib lus 1 xees 2 xees. Tiam sis nyob rau tam sim no ces Suav khoom cov no ntau dhau lawm ces Suav tsis yuav lawm ces Suav tsuas tuaj xaj rau peb cov Hmoob tias thaum koj muab de tau los no ces koj tau muab de tus kaus me me li no xwb, tseg tus kaus mos mos dawb dawb li no, ua no muag lawm xwb ib lus 20 phav. Ces kuj ib txoj kev khwv nyiaj nyuaj kawg nkaus li thiab na. Cov phooj ywg, cov Hmoob hauv vaj sab no ces khwv tiag tiag los tsis tau nyiaj tsis muaj nyiaj li os. Yeej khwv npaum no, ua teb ua tej no heev npaum li no na. Kuj cog tej pob kws nyob rau ntawm no thiab, tau noj thiab cog tshuaj yej. Yog tias zoo cov tsawb, nej pom cov tsawb pem no yog cog cov tsawb no coj los tej tau ntov coj los muag noj li ntawd, coj los muag tom kev tsheb ib vim 10 phav. Ho dhau li ntawd ces kuj tias coj los noj, cog tsawb thiab cog tej tshuaj yej zoo li cov no ces cov nyuam qhuav coj cog uas ciaj ces hlav kaus mos mos ntsuab xwb xiab li no. Thaum lawv tseem yuav ces yeej de kiag li no, de kiag no, tiam sis tam sim no ces lawv muab peb yuam coj los, koj de tau los ces koj muab cov nplooj no rov qab plhws pov tseg lwm, ces yeej rov qab plhws lwm no, ces tseg kiag no xwb na. Tseg kiag no coj muag ces ib lus 20 phav na, muag nyoos nyoos no na. Muab ua qhuav qhuav ces ib lub ib xeem xwb na. Ces txoj kev no, ob txoj kev no ces txoj sab tom no ces kuj mus rau tom cov kwv tij Hmoob nyob ces saum no, ho peb no ces pais txoj tom no lawm na. Kuj mus txoj tom no mus. Nplua thiab uas nce toj tshaj plaws li na. Nplua mus no na kwv tij na. Khawb li no mus tej li mus tau, es dej los mus nce toj mus no. Saib seb na. Ntawm no kuj yog tsob tsawb na, tsob tsawb li puag ta kuv hais os, muab ntov coj los xwv tau ces kuj coj ib vim puav coj mus muag. Ntawm no puav leej cog tsawb coj los ua tau muag tau nyiaj na, coj los muag thiab tau rau me nyuam yaus noj. Thaum kev ces nplua tiag tiag na, ci nplas zoo li nej saib no, ntuj los nag thiab ces haj yam tuaj mus tsis tau na. Ntuj los nag thiab ces tau rau khau pob kws tuaj mus thiaj li tuaj tau. Nplua npaum li no, nce toj no, peb nce hauv los ces ntev npaum li no, npaum li uas kuv thaij rau nej saib os, plaub tsib nas this no nkaus na thiaj nce ntau na. Koj twb los kev qhuav thiaj tau nram kev dej ces haj yam qeeb na. Kuj tias cog tsawb ntau tiag tiag. Cog coj los uas yog thaum puv puv lawm ces thiaj tau muab ntov coj los xwv es tau muag txhiab puav nyiaj siv los yog tias coj los noj. Nej pom ne, ces kuj yog ib co qos liab tau cog ne. Nws kuj nce no mus pem, kuj xov tus qaib tus npua. No ces kuj yog ib tug kwv tij, tus kwv tij lub tsev tiam sis mas ho tsis nyob lawm, tseem ntov tau ib tog txiv tsawb los cia no na. Lawv tsis nyob lawm, tsev tuaj nrog tag li lawm. Kuj yog tias lawv kuj muaj me ntsis ntoo yas nyob rau nram nroog thiab ces pais hlais ntoo yas lawm. Yus nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab ces cov laus yuav kom yus faib ces yus faib ces yus tsis muaj nyiaj na. Ces twb yog nws muaj peev xwm kawg nkaus thiaj li os pais txiav tau cov xyoob no coj los fiab xov li no. Twb tsis tau vov qhov rooj no thiab. Cov laus kom yus faib ces sib yuav tshiab tshiab ces tsis tau muaj lub peev xwm dab tsi, tsis tau muaj kev txawj ntse khwv nyiaj dab tsi ces txom txom nyem kawg. Ces ua tau no los thiaj li os mus hlais ntoo yas nyob rau nram nroog lawm. Hlais ntoo yas nyob rau nram nroog lawm ces tau txhiab puas nyiaj ces tam sim no ces kuj hais tias nws nyob nram nroog lawm nws kuj tsis los lawm. Kuj muaj txhiab puas nyiaj nyob rau nram nroog lawm ces tsis los lawm ne. Tam sim no ces peb twb nce los yuav nto lawm, txog kiag thiab qab sib taug ntawm no lawm ne. Tej no ces tej nkuaj qaib nkuaj os nyob ntawm no tau yug os muag nyiaj los siv los yog tias coj los tu tua noj ces khwv khwv kawg nkaus na. Tej no saib, cov txiv duaj liab ploog ntawm no ces cog los noj tsis qab tiag tiag. Rau nej pom cov saum ntxhov saum no ces cov saum no ces xyov nej hu cas, cov no ces peb hu ua taub maum no ne. Cov taub maum ces kuj de coj los muag ib lus 5000 kij thiab coj los noj thiab. Tam sim no ces peb nce los txog ntua rau ntawm zos, txog ntua saum sawv daws tsev uas qhov tiaj kiag saum no lawm na. Txog kiag rau saum qhov tiaj tiaj nyob rau saum no, sawv daws cov vaj cov tsev nyob rau saum no lawm na. Deb tiag tiag, nce toj tiag tiag los li, los puag hauv los na. Los puag hauv los ces nce toj tshaj plaws, deb tshaj plaws, sab tas li thiab chim no na. Kuj lub zos qhov tiaj uas sawv daws nyob li no xwb, ces peb los saib li no xwb. Zos muaj sij hawm no mam li thaij dua lwm qhov tshiab rau peb saib. Ho zaj movie saib tus no ces los xaus li no na.